BK Market anh nhớ tại hiện Mizo đủ chi tắm Mizo đủ chi muốn cái này thì lang xem xem mà hi BK Market new BK Market ini à Shakespeare Sarani Kolkata Sarani Nagaland House opposite new BK Market. Okay Mizo trongpo lo thiam Mizo basa thora anh đi So this one see Zani and this one privacy glass. BK Market china sei to hana response to BK Market hi Mizo te na kan du chi thomno angkha anzuara ta hianin an bek te po atlomถ้าครบมายันเบียร์ก็ติดต่อครบมายันเฮลามาเห็นเฮมิโซมิโซเตจเฮลามาเห็นโมบายลำปังเตนี่จวนเฮทอมโนชิมฮีมิโซดูจีอังค่าเฮมีบีเกะเฮียนออกมาเนี่ยบีเกมาร์เก็ตเฮียนออกมาจวนหิงค่าหิงมิเลาสิลเตน้ำนางมาเนมค่ะสโรสมกมอเบรกที่จู่ในชั้นลุตุกรงด BK Market อันนี้ตัวนี้เทียมให้จู่นั้นหน่วมดีก็กันงำสู้เดียวบักกิตเต้ปอตามาทำหัวชิมฮีनहीं इस तरह का इसमें इलास्टिक है इसमें पैंट है एक दिन पे देखिए सब में आ जाएगा बड़ा सा साइज है Kal Tommy. Yes, your name which? In golden. So like earring. Your earring like. No. Yeah, finger. Tu era ni kala Mizo ton sun thiam don lova he. Join he. Nice. A nice lom khop ma he lam pang poi pe du tan to. Với chú hay tiếng cái có bùn nền chặt bal này gần chưa mà xích cái chú bal đủ điêu dễ lắm nè hey bag cái pon này chặt khóc mà anh ấy nằm bằng pon hiện anh bag này hồi rinai tên là quality rinai takin pon nó quality à gì khóc mà anh mình ngày tuổi in cái ni chuối lâu khá đủ bốc xía ở lệ nông độ cái má cho nên in hồi làm bằng hành sụpเลยngã hồi làmเป็นđồเราmà cái này có lẽ lột màเอาเลยอามันจัดส่วนกันเจียนใช่ไหมเลยให้พอรถข้ารถไงทั่วที่กันจีใบพดไม่ไงAizol FC Aizol FC of that my shop number 103 true ni Mizo trong alo thiam do ka kanin chi bai nan to ni nai po he very bun nuam very long quality chalutuk. Oh quality suat anal rap thak chuanin iming mi lo silte iming nam Mina. Oh My name also Tosif. Tosif. Yeah, my best friend also Rockefeller Mapuya. Mapuya. Yeah, Mapuya Salo, Rockefeller Salo. Yeah, Aizol. Tamtak my friend. So ni nani he foreign lane how supply chain. Yeah. Aizol foreign lane. Aizol all supply. Aizol nó có supply chain thế này chứ. Anh biết chứ là he. Cái hàng lụt xìm xìm mà thiếu lầy ai lầy lâu chút tâm à. Mà cái
en du sim sima dor sim simi kan en chiang do chuang chuan e thil kan lei tum em pok kan ni lawa alo tangkai puite nom takin tin mizo du zong tak thil no zo rem ti lam pang hoi kha kan kal chan deuh ber ani a mu zo na te po lo niang chu ti bai le tu em hing Yeah, my name is Ayan Malik. My shop name is Style Check. style check okay okay ko chuan a dor kan la le lok don ani a dor hi chuanin a dor lak ve ngai chuan hei a dor hi style check ania mizo tong po a thiama chuan hei a bag te hi nei tha em em a quality a chuanin hei pheikhok te bag te po chuwang chuanin in lo dor veang style check shop number 1116 in lo dor veang mizo tong po thiam okay okay Thank you. ole mizo dor hei po mizo dor mo hei ta po mizo du chi hlir bag atam mai All Korean fabric. a quality hlom lu tuk ka wholesale shop bag 108 shop number. shop number 108 ania hei helam pang hei mizo tong an lo thiam dewa mizo tong an lo thiam na sakhop maya Famous Manipur, Dimapur, Lagan Line, Aizawl, Gantol, Siliguri. okay an ni po mizo du chi kha tamani helam pang a hianin BK Market BK Market a hianin mizo du chi tama wholesale in an pe theya chuwang chon hen mani pon mizoram te po That one Nana shop. hei le pheikhok dor ni helam pang po pheikhok dor ni hena po mizo du chi quality thatak tak man tak takin a lei thei ni la ya po hian No problem. आपका नाम क्या सर Arshad Khan. हे po mizo du chi po kha he style deu deu khatam ani lo doranga Not so variety to you view na. hey bag te pheikhok te thatak tak omahan mani po hian mizoram ma lo ti daron lo ti ven na samaya chuan chon kan lo en nga mizo du chi kha om chaw ni Are And this is a rap chick shirt. hey pheikhok corner deu te nei ni choi lo dor don ya So many beauty shirts, no? And this is a very different. Just have a look. Fubu. nal hlom lu tuk ka nei hey corner deu nei lo dorang o le chicken thank you hey ta hin MG collection oma hemi kan floor huai zo ka hin kan lut main gate kan lut ta chuan huai a hian hei mizo nu te in thuam na chi deu te hei lo tam maya lama ole lama po hin hei bag atam bag quality thadeu deu atam mai thi kha ani mai are bag thadeu deu atam mai ti kha ni mai What's your name, bro? What's your name? cái thiền thở tên gì ole được không bye okay bye bye Bye. Like my brother, mo. A very big blogger. mizo trong最甜tak tak mo Kema Mizo Ming Pom. zoma mo mizo zoma ni chu mizo wa he mera kalania in lu tanga basement zo ka khan kal chon helam pa he mizo trong an lo thiam nol maya nuam mang reng lo step aso non choro kan da le photang zoma ani chu kan han le lo ka nge dor he bag te hi ang hak tu te mizo trong thiam ania zoma ten lo nia an bag ko hi he mizo du chi Kema imported product mo. Size on tumwa to tumpo. Bible leng bag po. Bible leng bag po thế là mà hem Bible leng bag po mà ni chu अच्छा mo adang daurate amlo all Kolkata te amlo only Kema daurate अच्छा ali mong khop mai tak tak na hilaya mizo trong an lo thiam ma nuam ani mizo trong an thiam
Mizo door. Oh, ai Mizo door ni Mizo door Mizo tam takan supply chain ni chu. Pe khop te. Lu chiang kha. An thel hom kho mai tak takana lai chu. Mizo tong ne milo bia a mani tonga milo be thei tu heng jinga aum kha tonin anuam bi ka himom bi ka ni suma. Lady how te pon no door mek don ni. Pakar lo pakar lo Fakar saisu. pakar saisu di pakar lo tak tak ani he door hi release Aizol FC ani Aizol FC ani te ko moi de te Mizo du chi tam tak khau ma Mizo door. Mizo door ani chuan he Bin bun very no. phai abunan duam nu tu Yeah, bun. Mizo tong hanan se char char That one na. Mizo tong Dal rak thak. Be changkang. changkang rap thak chuan dang le kha quality kha thaim Quality bun very no. Very nice quality. ale chuan Mizo bun chi Mizo du chi kha taman he rai hona hian Kem Mizo door. Mizo door ani hi chuan door chu Aizol FC Aizol FC chuan in BK Market a khan in basement basement in he BK Market a khan basement in chuk chianga chuan in chuk chiang khan he Aizol FC door hi om don Mizo tong in lo chon he chunga an nom bi ka ni